5, 6, 7, 8. 오케이. hai làm sốc piran ta kasi katal blogo tayo to no phungkaham nga te so han han nyogan tiyo tak phungai ba salai nyai nyogan tiyo sopai jak mia honni mai mi rong muthong ri ba kya ngai nga mai babu ngai tok sramla jonglayo bai song tin thangnai bong tini thangjangai tongo samung tongo ambagai borokai mia salsa ekdin ni bagai phayo nga tini ke thangnai ambagai tok ratharka yango hingke yango hingke sakumura bai kakumuk songnani hinai bai sakumura rai tongo sinbari o mulai kaimani baksaka buti chajani baksaka buthai thai pungkai a buthai je phaisa mane ke je ekbar je mane ke hangka ambagai sung mudagan phaiba ko bai ne tini khaka hingkai ekbar masa siuhate ko kisa bala hingka bono rugui ri kha mo jeng khainani hingka te o mulai ni bubar no hingkai bora khainani bagai ready khaile tonglai pogos tongo bor yang na chongman copyright je phanjani ba haipana bu sound je musama khajene bokhai ko mai khomni khodom chari ri kha sa yas lumu chongman bagai kosugui chongmo nga tei nyang chong ta bu khingke ayeng kha mo song takari koto san hor tong kha yang o tokra gai chong ama hangkai kotma angkha desi tok pai khidi bu bugyang lang male tam bugli ase nga ta bo rasi giri sidi yak bai he hene yang khai jalang nan bagai sindai khosa gai ko ora chikon cha thaisa sindai chikon chikon gai ko bubar no gai bora chalanyan i khobo रुको ये तलांग ना क्या बात करते हो हम खमिया ने मुइरंग मुथुंग रि बा क्या बेरमा रोजुन ख यांगो चाकुमुरा बक्स हेरि रिखा समोसा बेरमा रो न्याय एगे ओ जगा काकमुरना बगा काकमु पुरा रेडी यांगो बरा शेर चंगुइ को मोलाई बुबार बरा किटिंग किटिंग खाइ न्याय hingke kari khena paithaka yang khai ko tokrak bai nyai sap tonga ma songnan bagai ekdom mehnat khai hingke nana bo tabung sopai dirap nanin chori bahai sa dabo khorang chala hai tongmar hamka अच्छा कुछ बोलना चाहता है सब tamsuk bopong koto koto ngke mo muno bo pressure cooker sa chang no ba kare do song na pressure cooker yak beri yak bay thôi có hay có trả lời yak beri đi
sakabla mangso phon jakalai thakai ngo ge sakau shala khose dai ri ba kya ta khata yak bai rom kha apro ka yak bai rom ya baza serba khenan kam ka painai amani hingke tokbam songjang nai sinke thogya po babu saimya po sin songmani ambaga ama ma songnai ambaga ama songoi jongai tini khe chinoro bo mui pot kabang mangkha omo khe to mulai bo thai mos jeng ka dal sisiri bai lai pata da tamjani bo lai jalok mulai belai mos deng chutney ta chutney ke miani wakre miani wak bahan mui omo khe tok bukur mui ta kitchen bagai tangi chai pai layang obo khe chak mura bai kakamuk om kha mai or kha kun kare ko obo kha to khesiri san busani kai yang kai an busan bagai tu konan bagai tui muthung tongo yang khe sutibar khari hibale tok bahar aba sobari klagai thai hai dai siba tok jau ka aba to ko satre sora thago ka siri nai toga di chau ka tabuk tabu togo sare 11ta kai 22 kai thak dai 12tar pore dakisor phajai po aba gai leris tok hingke ang yang munya jong sina ama tukui tongo tuku ba kha tak satre sokba kha hangkai ama munya phaisinai abri khangan busan telangai tukurunya bon muthuri nai hingke song maisa lanyan busa ko to phungon maisa pe kha abri ke song maisa nai cha ayango bai munai hingke sakala nori phirege maisa lai tonglai khorni ke koilai nyai khilai nyai maisa lai tonglai ti khanya do cha phai ji hene ar kherok sma sa ro sare amko ko bujia ko di khebo hai ke bo hene nyai saime ko ka bon ko maisa sari si mai khop ni ro khop ta bui bai ke henja ko buwa khai chau nyai kiting jak busa khai keram hene akwan busa sa yak tang khanya heno oi kalai na o sarai hai roksi bunari bai ga to tabo sinai langna hanai sinai ko jong bo khai ruguya ko khugui jong he pora moila biki khimani ongor su ka ekdom romu ai moisho silir de bato kusuk ba hai bato thima se ta phon se thi hai ma tok bato no ko tong na hai ma tok anana ni ana man bin thago takhan mama no to pari rekha to koro nyai sa to nga sula changlai sing haba khoksa jagai haba khoksa ban dam kari ta lokhlai thangari gala sing thaga binobo kalain phat chakai sagala to ko phekya tabo kai sin tu konan jora pura maja sagala tu garnai semi angai jokha hi sa to nga su khani om sija goi ko omo kosom obo tamo obo ni kuno ilaj rok no rok saja mama ki ha sema kai sare obo tamo kosom ingras rong haja om buike susai si ni lai ba khang susai ja kalai na obo sini bongso goto jati goto da kisa sabai ge nor obon bithi rok to nor saja ma bai sab nim tu chong bai song thano nai kya thano ba gong khol ka tham tang kia si sa lại Masih suka. Tamu geli hoki tang kaba. Daki sur sa solo bosi gosia sini ya hantongo salah ni rang na no ba sido tabu le nang tai 150 টাকা bar sirai ना वो गिरजा जरा था ना पु Kakak tamu yang jauh kah? अभी क्या हो गया है Masih ke masih yo. Tóc bàn tay trống chỉ hay पेप्सी ता तुम रे बाहन चिमी तो रे बाइक तो सॉन्ग थांका है काय
Angkai tukui musi pakai tai phung ni mai bo sai pakai angkai an mama kan mutri thangjak tau bil ngana ang borok ko tongi ngena ko ta kicha sori bari na bagai ang bo thunya ngana sari kaham joto no no tabu khai sari nge sar sage ta moi tong thui ro ko lai ne basa la khechang basa onyai kheto phaile ke kheto yang ma sing jara sinyang to hamang ro holai oi tra gari kota kota hai ko tra khalai ni pura dobon dobon dupung lai jak no hushir no ra ora chula nyai lai chang lai cha chang khai ni ka bokha ro thungai jong hangka ta kisor na sing lai chang lai sing ta kisor sok pa ya ko bai song tunya thamani bai song so ke han hang ko ja thangwa hangka ar pore ke ta kisor no KFC kasar bala hangkai tak phan sok pa ya ko ta kisor KFC na sing lai bai ko bai video call khalai jong lai ami gana thanga asir bobo gan chap tong chir thanga sakala songka sogoi keno se tuition thana jong lai ke baleng seres kari bobo haile engai tini bor thangmani karon ka bun tuition tongo enga tai kumuni bini dolni bo bat tongphu reception phu enke thangli han tong lai mani no jiska pan thana nangnai hini sapong kam bagai thangla kheta borok nogo salja tongai thangla kheta kumike phaimale kumike office miya bo office o bai songno tunir phaimaya tini bo na phaimaya bini ke office oi paile abo kai chuti me shonibar obon bu phakai tini school kare he pano tini phanya mani phalia nogo baro sung baranda khonnyai pakarna ni henanyai bo torugo cement dok idrok panjango hene amage bokha phailia ha phalai mani na jeng oi donar gari rok JCB dahin ko trag rol da philinya ha dala jong lai sinyang ka harwak mangsing chu apuru sakale bai bo sar 600 hananya bawo 500 horo phaitri sayang usupsa kana halai nyai pha ha sa pa ti camera simi on ti akini ayang lama pulang dah ini hele kena. ayang tu ya yang tu phayo no nu ko nyang kong jak ta ar se siring saro ka ba sa la ja Kap mana? ko belen phai ke mama da ki sur bo sok pa kya amu tu phai kya am se jel na songna chai thani ma sai akari thanglai jon kaisang mang khamuta sai thanglai yu omna maman bo sarok chari ma sai thango ang bo sai bong ro tai tha thanya bong para tayang sangsa la nyai khuluk de sala kena biskut bag sar jon ter ta kha kap sini kabe 34 masuk kah? 34 dina kan kata mas ini seperti itu terus dia kan nono thani motion ro jipu maun thani motion basari khen basa oi na bo nang sa sinai kari kya bala sa than motion ro khen motion sar khen tini kya horo mai mo song nang le ya phongo je somana bara bani muthong lai nyang mai cha la kya ta bo khe mai rok sa bela ko lai manai mani hui chong kha logiri ma tong khata sing last mai cha lai bela ka obono tui ma phai rok thare bokhu brush ro na wi nyai thongi chong bur ja brom khai obon to mong khai sailap kari kya khumkar bai nya ha jing dong shu nosto khai kalang ba sinai khana phungo nogo thangla sinai sing tong le ya omo thike tong ya jalar su ka no ekdom hanke anti ni blog ha zara tu nyo bahai ma tong jaba kya comment khai sanan ta poba je je tono no hor ka ham